Moni ndine chake. Mwaswera bwanji. Lero tikupita dziko lomwe sitinapiteko. Tikupita ku Hawaii. Nsanene kuti dziko island. Chifukwa choti dziko lake ndi USA koma sitinapiteko pa island ya Hawaii. Hawaii ndi island yoti ili mu Pacific Ocean. Ndi part of dziko la United States of America koma chifukwa choti lili palokha limakhala ka island kapakokha iti mene kumaoneka kukongola kwambiri kosangalatsa. Mtundu wake wa anthu aku Hawaii ndosiyanira nako ndi dziko loti chiyambi cha Second World War America paja inkakana inkati ine sizife kuti khudza za nkhondo zanuzo sitilowerera nawo Second World War chanjani koma anapezeka kuti analowa nawo mu nkhondo. Japan idachita ataki Pearl Harbor yoti ili ku Hawaii pamene analowerera nawo nkhondo koma iyo ndi nkhani ina. Ndi tisanayambe nkhani yathuyi tatengani chakumwa ngati chodyera chilipo tachigwireni ticheze. Bambo uyu ndi Jon Tokuhara. Mu chaka cha 2022 anali ndi zaka 47. Jon anali olimpikira, anali ndi amayi ake amene amasamala amagwirizana nawo kwambiri. Komanso anali otchuka kwambiri kwawo kumene amakhala town yomwe amakhala ku Hawaii ko inali dzina lake ku Waipahu town yawo. Ndi anali acupuncturist kandi ngafotokoza chani mu Chinese medicine ndingati mankhwala eti aku China komanso amapangidwa mu maiko ambirimbiri. Maiko angapo anachita adopt amapanga acupuncture amakhulupirira kuti mthupiri muli malo osiyanasiyana onena kuti ukagunda ukabaya apa ma point awa thupiri matha kuchira apa matenda awa matha kuteri kansana umakhala bwino kaya stress imachoka zambirimbiri zoterozo sindingathe kufotokoza zambiri chifukwa sindikudziwa zambiri zokhudza acupuncture kupatula kuti ndi form ya medicine. It's a form of medicine and Jon Tokuhara anapanga specialize nkukhala acupuncturist mpaka anatsegula office yake ngati kachipatala ka acupuncture kamene amathandiza anthu osiyanasiyana ndi matenda osiyanasiyana, Chinese medicine sort of. Nde atatsegula malo akeyo anatchukanso kwambiri amakonda kuthandiza mu community. Anali munthu basi okondedwa kwambiri Jon. Koma zinapezeka kuti mu January 2022 pa 12 January amayi ake anatopa kosayambira kumuimbira foni kuti Jon sakutani, Jon sakundiyankha anayesera kufunsa azinzake kwaimbira mafoni kuti Jon mwamuyo unapo kapena mwayankhula naye ose kumata ife lero sitinayankhulane naye. Ndi amayi ake anangonyamuka kupita kutiko ku office kwake kwa Jon kuntchito kwake kuja kuti akaone okha kuti ali kuti. Anatsegula nkulowa mu office, atafika anampeza Jon ali pansi magazi okhaokha azungulira waomberedwa mmutu kangapo. Anayimba foni ku polisi, apolisi anabwera. Ndi inali nkhani yayikulu kwambiri. Anthu anatutumuka kwambiri kuti akuti Jon wadani, Jon waphedwa. Komanso anali nzake wa apolisi ambiri. Ndi anthu mpaka na ma vigil, anthu anayamba kupanga makandolite vigil chanjani. Anthu analira kwambiri kuti Jon waphedwa, wamupha ndani. Chifukwa zimene kuti aliyesa amankonda Jon, amene angamuphe Jon ndi ndani. Mpaka na manyuzi anayamba kupanga pa TV manyuzi kuchita call out kuti amene anaonapo china chake, amene adziwa china chake ati kutani atiuze. Nde atayang'ana CCTV ya polisi anaona around nthawi yomwe Jon anaphedwa ku office kwake kunatuluka munthuyo amayenda atayang'ana pansi, anavala chipewa, atakhala ngati wazipinda nsanawo chonchi. Anayenda kumapita, anakwera gamoto mucha kumapita koma chipewa chake cha white chija pakati pa msewu chinagwa. Munthu chakumapitira sanayime kuchitola, sanaonekenso mbali naye kunalibe CCTV, sanaonekenso kuti galimoto chayalowera kuti. Nde koma sanathe kumuona nkhope. Chipewacho chinathandiza kuti munthu uja achingike plus kuzipinda amene anazipindiramo zinayi zovuta kuchita determine kuti ndi wantali bwanji. Anakanika kwambiri kuti munthu uyu ndi ndani koma anaposita pena paliponse m'manyuzi kuti munthu uyu anaoneka kutuluka ku office kwa ndani kwa Jon amene akumudziwa atitani atiuze koma palibe amene amadani amadziwa. Ndi apolisi anatenga foni ya Jon, anayamba kuyang'ana mu foni muja. Anayang'ana panali ma message ena ake amene anawapatsa chidwi, amatumizirana ma message ndi mzimayi. Ma message osonyeza anthu ali pa chibwezi mpaka uphatikiza ma video zithunzi zosavala pamenepo chani kuti kani munthu yanali ndi chibwezi. Aja kuti afufuze mzimayi amene anali ma message yo nkupeza kuti dzina lake anali Joyce Thompson. Ndi china wadabwisa nchoti Joyce ndi mayi okwatiwa, amakhala ndi amuna ake ndi mwana wake. Ndi akuchita kukhala omasuka chonchi bwanji. Apolisi kuyamba kufufuzana Joyce uja kuti
pali ubale wa mtundu wanji. Chifukwa china apasa chidwi nchonena kuti kutakasuka kumene koko kuti mamuna wake amadziwa, ndi anayamba kumfufuza ndani mamuna wakeyo Eric. Anamtenga kukampanga question kunoti wewe umadziwa zonena kuti mkazi wako amapanga chibwezi ndi Jon Tokuhara. Ndi Eric anavomera kuti ndi madziwa, namugwira kuti amapanga chibwezi. Ndi anamfuza kuti ndi amugwira unatani, akuti ndinatani nayambana naye mpaka namtenga kupita naye kwa makolo ake kuti akamuyankhule. Ndi anamuyankhula, anamufunsa madeti, kupeza madeti chinali chaka chinacho 2021 ada imene ndi 2021. Anthu akuoneka kuti chibwezi chimapitirira ati namugwiraso kachiwiri. Ndi unatani ndinabwerezaso nampitisaso kwa makolo ake kuti akamuyankhule. Anamuyankhula ndinabwerera. Kenako chibwezi chakuoneka kuti chimapitirirabe. Ngazi samasiya mkazi wakeyo, chibwezi chimatanibe chimapitirira. Ndi anamfunsa kuti bwanji sumansiya banja kutha. Ananena kuti ine ndinachita vow kunena kuti mpaka naifa izatilekanise. Ndi sindifuna umusiya mkazi wanga chifukwa choti apanga chibwezi. Ndifuna tasiye chibwezi icho. Ndi anamfunsa kuti unayambapo wampitira ujeni John kukamuyankhula kapena umuopseza. Ananena kuti sindinapepo ndayankhulana naye. Kuyankhulana naye kwa wake nayankhulana nthawi yomwe ankatithandiza. Nditi pangati verse. Jon Tokuhara ali moyo. Ntchito yake yawo akuipa nchayo mwa mapanga zina zomwe amapanga ndikuthandiza azimayi. Mwina azimayi ali stressed, apita kumene kuchako akapanga masaji, ali ndi mapoints ake nthupi umoti agwira apa afinya apa ati anakhala bwinobwino adzipita. Nde Eric Thompson ndi mkazi wake Joyce ndone kuti anakumana ku secondary, chibwezi chakuyambira ali ana nkukula mpaka na kukwatirana nkumakhala, koma amakanika obereka. Ndefata amavutika obereka, anthu ena anawauza kuti mukaisere acupuncture pena thupi limangokhala lauma kaya lili stressed kaya lalatani, amatha kukupangisa munthu kunena kuti utani thupi litakasuke bwinobwino. Ndi anthu ajadi Eric ndi mkazi wake Joyce ananyamuka kupita kutiko kwa Jon Tokuhara. Jon Tokuhara uja ndikuyamba kumpasa ma session kazo cha uzibwera masiku awa kuti akapange acupuncture yo. Ata anapeza kuti mpaka nadi Joyce anapeza kuti anakhala ndi mimba, anabereka. Mwana amene anabereka anawathandiza ndi ndani? Ndi Jon Tokuhara. Chabe kuti sizinathere pompo, Jon anayamba chibwezi ndi ndani? Ndi Joyce. Ndi apolisi anamutani, anammanga Eric. Ananena kuti iweyo tikukhulupirira iwe ndi amene wamupha chifukwa cha nsanje, chifukwa mkazi wako samamusiya. Ndi anamfunsa unena kuti mkazi yonso anafunsidwa iwe chifukwa chani umabduka muza mamuna wako kunena kuti wasiya umabwereranso. Ndi zinapeza kuti Joyce aja nawonso anali zikhulupiriro zawo, amakonda kukhulupirira masaikiki. Masaikiki ngati anthu amene amapanga zolosera izi, zowombeza kuti ayi chaka cha mawa kuchitika zakuti, mawa kuchitika zakuti, nkumapasa anthu advice kunena kuti kudzachitika chakuti ndi upange zakuti. Chimozimozi kwathu kuti khoza kuti kuombeza maula. Ndi anali ndi ngati addiction, nthawi zonse amafuna aziuzidwa kuti mawa tikuchitika chakuti. Ndi atapita mwina moyenda atakawauza kuti ndamba chibwezi ndi Jon Tokuhara, psychic wina anamuza kuti amene ndi amene akuyenera kukhala mamuna wako. Ndoifata amakhulupirira kwambiri nkona amalimbikira chibwezi chakecho. Mamuna ake amati akamugwira nkuthesa, akabwereranso kwa psychic amuza kuti iwetu mamuna wako ine ndo amenewe. Nkona amapitirizabe. Amauzidwa kuti uzakhale osangalala pa dziko pano ukuyenera kukhala ndi Jon Tokuhara. Ndi amapitiriza ndi Jon nkumapeza kuti akumayambana ndi mamuna ake kumangomugwirabe. Koma mamunayo anasayinira kuti ineyo sindingamusiye. Ndi apolisi anayamba kuyang'ana kuti kodi mayendedwe a Eric tsiku limene analotani. Lomwe anafa Jon Tokuharayo ndi Eric gamulo yake nali ya white. Munthu amene anapezeka kuti anaoneka pa CCTV kuntchito kwa Jon uja gamulo yake so inali ya white. Eric anaoneka kuti wachoka ku nyumba pa CCTV. Kenako anaoneka kuti wabwerako madzulo. Atafika kumpanda kwake kumaoneka kuti kwayatsidwa moto, kuti izo zinthu zina zake zikuotchedwa kwa kanthawi. Ndi anamfunsa kuti umaotcha chani? Fajola mamutenga ngati kuti ndera kuotcha umboni kazi omwe anavala chani. Ndanati ndimaotcha zinthu ndimagwira ntchito ma materials ndimaotcha nthawi zina ku nyumba kwanga ndisawo challenge. Unapita kuti ananena kumene anapita kuti sindinalinso kumene mukunena kuti kwaphedwa munthu sindimapitako. Anayamba kusakasaka chipewa chicha kuti ati angane chipewa chicha mwina tikachipeza paja chinagwa pansewu tipeza DNA ndi kuti timpanga machi Eric. Anafufuza yang'ana pa CCTV paja anaona kuti munthu ngati wongoyenda wa homeless opanda kwawo opemphesa amadutsa anachiona chipewa chicha nkuchitola. Ndi apolisi anamusakasaka mpaka anampeza after masiku, koma anapeza kuti munthu uja anachichapa chipewa chicha anangasiwa yeye watola chipewa anachichapa amavala ndeulo kuti ayeze DNA monali DNA yawo yoyo anachitolayo. Komanso anayesesa kuti apeze kuti china chake chompanga link Eric koma samachipeza. Koma nkhani inapitabe ku court.
ku koti ambali ya Jon Tokuhara akunena kuti uyuyu anapha ndani John fa chansanje fati mkazi wake samatani samumusiya chibwenzi. Umboni weniweni analibe kupatula kuti yayi tinaona kuotcha zinthu chani. Nde defense yake inanena kuti cheni chomwe mukunena kuti cholinga chake chomuphera uyu muti ndi chani. Ndaja ananena kuti fati amapanga chibwenzi ndi mkazi wake. Nde defense ya Eric inayankha kuti ngati ziti zimenezo ndi kuti anamupha anthu ambiri. Nawonso nkubweretsa gulu kuti azibambo awa mukwaona onsewa Jon Tokuhara manyengana ndi akazi awo. Moti azibambo awa awiri anayima anakapereka umboni kuti anapanga mpaka divorce chifukwa choti anapita ku office kwa John anapanga mankhwala ake ukaya mmati wakupancha chanchani. Atachoka pamenepo azimayi anayamba chibwezi ndi John. Chibwezi kukana kumusiya mpaka na azibambo kuthesa mawu ati panga ma divorce. Komanso sanali kukhala ndithu gulu ali ndi musankha ndani popeza azibambo sewa amamuda Jon Tokuhara chifukwa kuti amakhala kuyenda ndi azikazi ahini ache si yekha ndi zinakhangati zasokoneza kesi ali imeneyoyo pang'ono ndemu list inaso ya azimayi sopano amayenda ndi azimayi ambirimbiri onena kuti ayenda nawo awapanga promise zambirimbiri ngati kuti awakwatira chani azimayi atengeka kumaona ngati kenako siku ina azangosiya kwayankha ma message kwapanga ghost basitu azimayi chakukwiya basi kumaonesa ma message yesu unganditere yesu ungatani chanchani osayankhaso zathera bomba alinanga amenewo fana usongokwiya kuti watani wayuza wataya. Nde musankhavunda mukumunena uyuyu Eric kuti ifa choti mkazi wake amatumizirana ma message okwana 1500 amene mwapeza popeza uyu mkazi wa uyu anatumizirana naye ma message okwana 2000 chakuti wakhala kukhumudwisa anthu chifukwa choti yoti amakhalira kuyenda ndi azikazi ahini ache. Nde nkhani ija anayisiya m'manja mwa jury koti kuti lipange decide. Nde jury inanena kuti anthu ena ananena kuti ife tikuona ngati yedu wapha munthu Eric pamene anthu ena ananena kuti mulibe umboni anthu ambirimbiri mulibe umboni munthu uyu anali ndi adani ambiri zimaoneka ngati amagwirizana ndi aliyense yes pamaso koma namadana ndi anthu ambiri powachitira chipongwe azikazi awo amakhalira kuyenda ndi azikazi ahini ache nkumasokoneza mabanja. Nde musankhanda pazibambo sewa fasa kuti apapo mumpange investigate aliyense amene iye wachita naye chani zachisembwere kunena kuti zayenda bwanji apa. Nde basi tikoti linagonja kuti ife takanika uyu sitingathe kumpeza olakwa chifukwa zonse mukunena za iyeyo anthu ena onse zachitika zomwezo mwinaso bora iyeyu sanachite divorce koma kenanga gulu lina mpaka linafika pa ma divorce basi tu court case analitani anayichita akwiti anayichita throw out kunena kuti mubwereso ndi umboni wina koma umboni wina akautenga kuti mpaka pano akukanika upeza umboni wina uliwonse. Nkhani inathera patipo nkhani inathera pambe ndine kuti ikadali cold case akapeza umboni wina azatani azapita nawo so ku court koma for now palibe umboni wina nkhani kukanika uchitidwa solve imeneyo ndi nkhani ya Jon Tokuhara zikomo kwambiri.